Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Wezzu. Srid ara d-yawin ass-akini ɣef terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel n la JSK. Ass-agi d 30 juillet 2018, d ass n JSK, d akini di temdint n Tizi Wezzu. Llan-d sin wahilen neɣ snat tlufa i ara d-yeḍrun akka i teswiɛin akini, tebda yiwet deg-sent, icudden ɣer la JSK, ɣer terbaɛt n ddabex uḍar n Leqbayel, d akini di temdint n Tizi Wezzu. Tamezwarut d anejmuɛ ameqqran n les membres du conseil d'administration n la JSK, ɛla ḥsab akken d-yeffeɣ di tɣamsa, ad yili i teswiɛt akini, yettili-d unejmuɛ akini, yebda ɣef lewhi n 2:30 tmeddit, wa d-yawi ɣef leḥsabat d idrimen, d wayen yettwaṣerfen, d wayen ilaq ad ttwaṣerfen, akken ad teddu akken iwata terbaɛt n JSK. Ayagi ad d-yili deg uxxam n la JSK, neɣ le siège n la JSK, anda les membres conseil d'administration, neɣ les actionnaires, bɣiɣ ad d-iniɣ les actionnaires n la JSK, ad hedren, ad sqerdcen tilufa-agi, mebla ccek ad yili wawal ɣef tedrimt, u diɣenni ad yili ɣef tlufa i yeɛnan la JSK, ladɣa le stade 1er novembre i yettɛawaden akken Putal ad d-terzu ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu, yiwet tseqqamut, neɣ une commission, une sous-commission n la FAF, neɣ la Ligue de football professionnel, ad d-truḥ ad twali le stade-akini amek yella, bac ma teqbel ad yili lɛeb deg-s neɣ ala. Ayakini, gar-aneɣ kra n wussan, ad yili wayakini. Ad yili, ɛla ḥsab akken i d-tenna la ligue akini, la LFP, ad yili ass n 4 ɣuct agi zdat-neɣ. Ma d ass-agi, ad nuɣal ar wass-akini, ass-akini mbeɛd neɣ akka gar-aneɣ nneṣ ssaɛa, ad yili yiwet temlilit neɣ yiwen usaru, ad sɛeddin yiwen usaru yettwaxedmen ɣef tarix n JSK, asmi akken terbeḥ la JSK, akken tusemma, win d-ixedmen asaru-agi, ad yili ɣef lewhi, amer nebɣu ad yili ɣef 3:30 tmeddit, meɛna mi newweḍ ɣer la Maison de la Culture, axxam di tmurt n Mɛemmer, temdint n Tizi Wezzu, nufa wexxren taswiɛt akini, ad d-yili ɣef lewhi n 4 tmeddit akini, neɣ ɣef 16 heures, akken qqaren, leḥsab iṛumyen, nekkni neqqar 4 n ṣṣbeḥ, 4 tmeddit, imi ḥesben d yiwen arma d 24 ssaɛa. Nekkni nesɛa 12 swayeɛ timezwura, llan 12 tmeddit. 1 n ṣṣbeḥ, 1 tmeddit. Ihi, ad yili usaru-akini, bla ccek ad d-yawi ɣef la JSK n zik, yeḥṣa zik-nni akken qqaren. Nenwa d nneyya-nneɣ ad nerzu ar wemkan akken ad wen-id-nawi kra n ttṣawer, ladɣa ma ḥeḍren-d ileɛɛaben iqdimen n JSK, ma rzan-d ad walin lfilm-akini, ma rzan-d, yeɛni, wid iḥemmlen la JSK, ad d-nawi kra n ttṣawer, neḍmeɛ ad wen-id-nejmeɛ kra n ttṣawer deg umkan, ma ruḥen-d, u diɣenni ma ǧǧan-aɣ leṣwar, xaṭer yewqeɛ-it xaluṭa, sponsoring, muhim, teṣɛeb lxedma umeɣnas, ladɣa wid yettilin. Xaṭer tzemreḍ ad tḥeḍreḍ, ad d-tawiḍ kan akka, ad d-teṭṭfeḍ, mi ttṣawer, ttilin-d iɛekkiren aṭas, xaṭer tettili la concurrence, llan wid iḥemmlen la concurrence, llan wid iḥebbsen diɣenni, ur ttaǧǧan ara ameɣnas ad yexdem lxedma-ines, ad ixebber lɣaci, ad ixebber ɣef wayen d-yeḍran. Ihi, bla ccek ma nwaɛa, ad wen-id-nawi ttṣawer-akini, ass-agi d ass n JSK, ad nwali diɣenni umbeɛd d acu i d-yeḍran deg unejmuɛ-akini n les actionnaires n JSK, ar wanda tewweḍ taluft, ncallah d ayen lɛali, ula d nekkni nebda nettengagi akka, nettawi-d aṭas n lexbarat di la chaîne-nneɣ, la chaîne-agi n YouTube, Kabylie Télévision. Bḍut-tt neɣ abonnez-wet, tinim i wiyaḍ ad abonnin bac akkenni nezmer ad neqdec kter ar zdat. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ akka srid, ass-agi dagi deg winnat, si Tizi Uzzu, ad d-nemlil di teswiɛin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.